Ndidinga uba sibulale uZukile namhlanje. But still ndifuna umbulala. Ndifuna umbulala. Okay. Nebecinga phantsi uba unentlantsi. Nayo into yakhe ayikholelwayo ucinga fana uba ilifa lunotyiwa yintombazana. So ndifuna simphambanise nemvula. I need a clean job. I trust you guys. Ntozi, le ndifuna undenzele yona. Yamazi laa mntana asekhaya kuthiwa nguZanele. Laa mntana ndimfuna efile. Ntozi, akho lifa likatata lingadliwa ngumntana oyintombazana. Ukumqaphele laa mntana uqaphe kakhulu mthunzi. Senokwenzeka laa mntana unawo amahlakana nawo, but ndimfuna efile. Bize wena ngoyazi uba uzoyenza le nto ndiyifunayo. Razuthi, ukubulala ngumsebenzi wami lo. Andisoze ndikuphoxe. Ngawenza lo msebenzi. Sokwenza njengobusitsho, Brazil. Ndiyayazi uba ungazundiphoxa. Asoze ndikuphoxe, Brazil. Ndiyayazi uzawuyenza le nto ndifuna mawuyenze. Kube. Uzukile babulele ujongo lwam. Bafuna ukubulala uZukile? Umuntu amsebenzisayo endibonayo kunamandla ngaphezu kuthi. Yes. Bendimthembile. Come on, mani ubulala uZukile ba. Ha, mama, ndibhatala namhlanje. Kuza kuba nzima yena. Angozibulela uZukile. Ndiyahamba. Hey, Brazil. Hey, Mthunzi. Indaba ezimnandi mfana semzini. Ya, Brazil, singabulela amahlakana ethu. Ndikwazi njani? Kodwa ke ihlakane eliyi-1 kaZanele lesimbili. Okay. Umsebenzi awugqibe Mthunzi. Engakafi uZanele. Indaba ngoZanele ngoku. Indaba ngoZanele Mthunzi. Okay. Hayi. Sebenzisa kanje Mthunzi. Ndikwazi njalo. Mthunzi wam wokuphumla xa nditshiswa lilanga. Ubamba? Bamba ngazo zibini, Brazil. Ndiyabulela. But khumbula, uZanele funeka efile. Mastresi, Brazil, uZanele funeka efile, anowohlulwa yintombazana. Ngolo mzuzu bamba ngawo Mthunzi. Bamba ngazo zibini, Brazil. Ya. Zanele simfuna efile. Amamkhonzela umsebenzi wakho. Ngiyabonga. Yes. Zanele. Ngathi ufunani ngoku? Kodwa ilifa likatata liza kuphelela ezandleni zam. Okay. Ubuye kanjani one man? Nonwabile, actually. Okay. Kudala le ndlu bakaxaka siyiqulunqa lixesha loba siyigqibezele. Kunjalo. Utata akenzanga mpazamo ngolishela ilifa lakhe. Mamela Zanele, akho lifa likatata liza kuphelela ezandleni zakho. Ilifa likatata liza kuphelela kwezi zam izandla. Uyihla wenza impazamo ngonika wena ilifa. Ilifa kwakufanele lanikwa mna Zanele. Utata akenzanga mpazamo ngokungakusheli into. Wayenza impazamo uyihlo ngoshiya ilifa kuwe. Ubungengonyana oqinileyo ukuze uzifumane into zakhe. Usebenzele nzima utata ezazini. Oh, uba makazinike wena. Ungubani wena? Uyihlo, ayingoyihlo. Ayingoyihlo. Uzele ntoni apha? Ubungazange uzandibona? Ndakuchitha ubuchopho. Yenza into edume ngayo. Ndakuchitha. Wow, ntomba. Ungumanyana. Mna ndinguLawrence. Ndiligqwetha likatata kaZukile. Kwenzeka ntoni? Ndiyiloya ndisuka overseas. Bendibazwe ngumsebenzi. Ndim owenze le mpazamo. Bendingekho ixesha elide. Ngoku ningabisalwa ntombam. Ndiyanicela ningalwi. Zukile unekhampani. I-ED Marketing yekatata wakho wakushiyela yona. Nazi ii-documents funeka usayinile ngomso. Uvukele eofisini. Ndiyacela Zukile. Ndiyacela ntombam. Ndiyekele le nto niyenzayo. Ningabisalwa. Sendikhona. Uyawusinda ngolambisa. Ningalwi, ndiyacela ntombam. Uyawusinda ngolambisa. Uyawusinda ngolambisa. Ndicela nihlise umoya. Uyawusinda ngolambisa. Otherwise izinto zikatata zizoba lapha ezandleni zami. Uthe kanti uhlobo ubhadlile. Uthe kanti ingqondo ebenayo. Shiyeka nezo moto zakho zivukuvuku zindala. Ikhampani uzawuqeshwa ndim. Ndim ozawuqesha wena. Hamba uhambe Zanele.